Gigi Riva pro semper, chin custas paràulas sa pàgina uficiale de su Casteddu at dau a ischire de sa morte de su menzus marcadore de semper in s'istòria de su Casteddu e de sa natzionale italiana. Sos messàgios de cundolèntzias e de ammentu de su mundu istitutzionale e isportivu sunt arribados deretu in pessu ischia sa nova. Su presidente de sa Repùblica, Sergio Mattarella, at onoradu a Rombo di Tuono chin una nota de su Quirinale. Sa presidente de su Cussizu de sos Ministros, Giorgia Meloni, at ammentadu su campione chin d'una foto de sa maglia de sa natzionale. Dechina sos messàgios dae su mundu de s'isport, Gianfranco Zola l'at definidu su sìmbulu de sa Sardigna nostra, Arrigo Sacchi l'at ammentadu comente su menzus atacante italianu de semper. Gigi Riva in s'istajone de su millenovichentossessantanove-setanta, chin su Casteddu, aiat bintu s'iscudetto, su primu pro sos sardos. Est istadu campione de Europa in su millenovichentosessantotto, vicecampione de su mundu in su millenovichentossetanta, menzus marcadore in s'istòria de sa natzionale chin trintachimbe retes in barantaduas partias. Sun arribados fintzas sos messàgios de sos jocadores chi fin chin issu in su percursu de acumpanzadore de sa natzionale innantis e de team manager a pustis, fintzas cussos de sos jocadores campiones de su mundu in sos mondiales de su duamizesses in Germània. Su sìndicu de Casteddu, Paolo Truzzu, at proclamadu su currutu tzitadinu dae oje fintzas a cras, die de s'interru. Su presidente de sa Regione at dispostu de pònnere sa pandera regionale a mesu tretu in sinzu de corrutu. Sa morte de Gigi Riva at cummoviu s'Italia de s'isport e non cussa ebbia. Sas pàginas de totu sos giornales natzionales ant contadu sa vida de custu gigante de Sardigna, naschiu in Leggiune, in s'oru 'e su lagu, chi est crèschiu e diventadu legenda in una tzitade de mare, protagonista de unu bisu chi non fit istadu possìbile chentza su dinare de sa Sardigna chi si fit industrializende e sas retes de Gigi Riva. Chin sa morte sua nos semus abizados de aer pèrdiu parte de s'istòria e de sa vida nostra e nos semus cummòvios E amus chèrfiu ammentare s'ùrtima borta in pùblicu de Gigi Riva in Sant'Andria cando pro sa prima borta ant presentadu in su Teatro Massimo de Casteddu su film de Riccardo Milani Nel nostro cielo un rombo di tuono. E amus isseperadu sas màzines de s'ùrtima borta de su campione in s'istàdiu de Sant'Elia pro sa cunsigna de su reconnoschimentu de su CONI a s'atacante prus forte de semper. At èssere una festa trista sa chi an a fàghere su bintises de jannàriu sos tifosos de su Casteddu Club de Nùgoro, prus de chentu tesserados de Nùgoro e de sas biddas a fùrriu chi si poden adobiare cada die in sos locales de su club, fundadu in su duamiza e batòrdichi pro faeddare de sa passione isportiva issoro chin fotografias e ammentos. Sa morte de Gigi Riva est istada una tristura manna, una nova chi lassat sos tifosos chin sos ammentos de sas giocadas suas in campu e s'istima manna pro un'òmine chi, comente ammentan in medas in su club, fit prus sardu de medas sardos. Su CPA Bator de Aristanis in Milano at picadu parte a sa Fiera Natzionale de sa Rete Permanente Istruzione Adulti, chin su progetu Biodanza Linguaggio Universale Costruire Ponti Danzando la Vita. Su progetu chi biet sa partecipatzione de su Consultòriu de sa ASL de Aristanis, de su sòtziu Sandera Biodanza Sardegna e de s'Assessoradu a sa Sanidade de sa Regione Sardigna pertocat s'integratzione motòria, interpersonale e culturale pro mèdiu de su mètodu Biodanza, ideadu dae sa docente Maria Carmela Contini e apogiadu dae su CPA Bator de Aristanis. Custu progetu at promòviu su benèssere psicofìsicu, sa relatzione e s'inclusione sociale e culturale intre adultos istranzos e italianos iscritos e nono a su CPA. Un'àteru obietivu fit su ligàmine chin su territòriu e sos servìtzios suos, chin sa punna de superare s'isulamentu e s'emarginatzione socioambientale. Ch'est coladu unu sèculu dae sa morte de Lenin, pro sos chent'annos de sa morte de su polìticu russu, ideòlogu e fundadore de s'Unione Soviètica, Teorizadore de sa rivolutzione de su proletariadu est issiu su libru de Francesco Pala L'ultimo viaggio di Lenin. Chin cust'òpera Pala aiat bintu in capidanne de s'annu passadu su prèmiu natzionale pro sa literadura Neri Pozza. In su romanzu istòricu personàgios reales che a Lenin e Stalin andan a manu tenta chin cussos de fantasia, ambientadu in sa Siberia de su barantaduos. Francesco Pala est nugoresu ma istat in Terranova ue insegnat istòria e filosofia in su liceu iscientìficu Lorenzo Mossa. S'iscritore est peri presidente de su Prèmiu Literàriu Città di Olbia.